Oh, tawang kedis, oh, main dah. Woi, gitu. Aduh, ya orang. Hah? Kabéh cang ulung, Mas. Wani apa mau kabéh? Ngengai kenang. Iya, jangan salah, cang sing nawang jadi ngigel sebenarnya nawang. Dadah, cang sédan. Kesang cang, eh. Aduh, tangan-tangan muda ya nih. Maksud gua? Iya, ini agak cang idang ya. Maksud ada kan? Ya, biasa tangan muda tuh cewek gimana gitu nah. Eh, aduh. Wéh, panak gedé nada. Ija mens lo nggak bisa. Wéh, ija ada undang lukat raga béja pernah Ratu Betara. Adi ada anak né kéné-kéné nah. Masa iya orang melukat, ih, nggak mau. Ih, kesel. Ambil aduh, mau maning dodok gitu ah. Ngawak nih marabatnya luongnya orang. Iya, iya, anak luong, iya merasakan asli. Apa nih luongnya? Ada perbedaan tiang sareng Atu. Apa perbedaan? Yang tiang nika asli cewek. Oh, ini cewek. Yang Atu cedok. Apa cewek? Cewek. Apa? Coba cek, pasti wék. Meniang? Kayak ngecek tuh. Ini nggak boleh. Cang sing mana? Ya, yang Atu cedok. Yang cedok? Heeh. Apa cedok? Coba cek. Hah? Pasti ngelendok. Apa ngelendok? Tuh. Céléng berarti ya, cek ngelendeng. Apa tumbak nih bapak nih, awak nih ya? Eh, tumbak, tumbak, coba aja, Bang. Ah, gitu dah laki-laki zaman sekarang, satu kata seribu dusta. Oh, patuh laki-laki, Gong. Eh, biasa, Pak, biasa, Pak. Eh, dini bapak mana aja yang gratis. Iya, coba bapak ke Gatsu. Iya, Maya. Yang ibu tiang di Gatsu biasa mangkal 5.000 mejujuk, 3.000 nungging. Wah, neng ai kan gelang-gelang ati di gumi pedidi. Tidak serius gitu. Mana? Alih-alih kewa rai. Yang megai, mangkal biasa di Gatsu. Eh, ngawak kan. Eh, serius? Ada kan di Gatsu. Ah. Kemudian itu. Pedagang. Pedagang apa misi nungging? Misi puun. Wéh, ngai-ngai. Gini aja ada dagang. Iya, ada mula gitu. Iya, kan udah. Dagang laklak. Masa saya nawangnya? Saya nawang. Ya, dagang laklak yang 5.000 mejujuk, masa nawangnya? Kayak gini. Laklak segar-segar, dang fresh, nawang, dang anget-anget nih. Ah. 5.000 mejujuk, pembungkus-bungkus, iya, dan biu. Oh, misi dan biu. Ya, men, makanya laklak aneh agak suba, apa dah aneh, dingin-dingin. Yang dingin. Beten ngoyong. Beten. Ah. Ini caranya? 3.000 nungging. Nyemak nih gitu nah. 5.000 mejujuk, 3.000 nungging. Makanya belanja dia. Ganti pikiran ibu-ibu, oh, beja kang alih likur dekat paman nungging beja 3.000. Eh, bapak-bapak kedek langsung orang nungging 3.000. Eh, sorry, nggak bisa iji ping. Ah. Ada di, aduh, yang semua masuk pedarman sengidang gitu, Bu. Apa masuk pedarman? Pedarman apa kene ya? Iya, jangan salah, bae cang idang, eh, canak magenep sareng gaén yang nawang rai. Hah? Magenep gaén yang. Magenep gaén tua. Ah. Mangudiang yan. Magenep gaén yang. Alih-alih gaé. Sing man-man. Sing man-man. Pengangguran yang. Hah? Pengangguran. Pengangguran. Oh, tapi liu acara yang nih. Orang. Melamar kerja midahang. Gas nih yang kan man melamar kerja, kena dadi pramugari. Hah? Makanya yang melamar di pramugari, saya terima nih. Adi sing terima kan luang nadana. Sing terima, apa dane, yang dadi pramugari kone harus minimal kone jenis kelaminnya perempuan. Lemah lengah, wak waria ijo ya man pramugari ya. Iya, yang di polwan lagi sing man masih ngai-ngai kene. Mana di polwan? Eh, sing. Dari apa? Di polisi. Polisi man. Man polisi tidur. Ngai-ngai kene nah. Ay, jangan coba peceleng neneng jalan-jalan nih. Ratu. Apa tuh ah? Oh, ada putih-putih itu, Sang. Sing, yang penasaran, adi dadot, adi kari ngaba anduk, di jang anduk jumah apa? Siapa anduk? Anduk. Nah. Oh, yang gede. Oh, ya malu. Dijo sebenarnya enak man biu yang gede-gede sana nenan. Nyenak mula dini bapak-bapak dua kali biu gede-gede. Hah? Adi bapak-bapak ngalih biu gede. Oh, bapak-bapak nih alih. Oh, gelah bapak-bapak nih gede-gede. Gede-gede biu bapak-bapak. Sing biun bapak gede. Man? Biun bapak. Sing gitu, ini cara orang lah. Coba, kan biun bapak gede. Pak, gede biu. Sing gitu. Ini gede ya, gede nih ya. Mana tuh nih kau mau? Nah, adi gede, ijo man biu gede-gede kene. Bapak-bapak, eh. Aduh, berarti bapak-bapak biunya gede-gede. Gede apa? Ih, nggak mau jijik. Apa? Jijik, jijik, gaya kan. Dah, Pak, waduh, mana yang gitu? Ya, ih, kamu jangan gitu, Ge. Eh, lihat nah, Ge tuh cewek, sama Mbak asli niki, jangan diragukan kayak gitu. Ah, ada kan sebagai rempong. Tapi Ge rempong. Sira pesan yang dua? Ge rempong. Tapi Ge rempong. Iya, nama panjang. Sira. Anak Agung Istri Jubaida, Bauli Ratna Pratiwi, Harum Sepanjang Masa, Di Mana-Mana, Magdalena, Oceana, Najolina, Narayana, Krishnara, Pragia, Aurora. Ratu. Wéh, oh, Gék Rembang adané. Ah, Gék Rembang. Ya nyemput Ngelo adang mara. Kenapa? Ditu Ngelo adang. Ngelo adang. Kan ada warung to. Swastiastu. Bu, tiang jagi ngrereh liku ané pesengan Gék Rempong. Hah? Nyén madan kéto? Orang nak liku né spiral to kéto. Spiral, viral kéto nah. To buat liku ané viral to. Oh, sing Rempong sing adané. Nyén orangné? Mang Jusna adané. Ai, sing awang-awang sing ada kéto orang Gék Rempong ané jegég né. Mang Jusna. Ané masuk. Palakné Pak Gedé ada. Oh. Léak bapan kai bo mati lo. Itu bukan. Sama-sama kayak pengejaran jek orang dulu. Ada sama sira sana ulo-ulo. Apa? Mang Jusna. Oh, enggak. Alias Mang, kéto sih. Ratu Batara. Apa sih kamu jangan. Ratu Batara Batari sané malingga-malingga riki ring Ulun Suwi. Sapasira sané uluk-uluk pang madak benjaban. Ngudiang. Mang Jusna. Enggak Rempong. Ratu Batara. Panakné Dé Nada. Ratu Batara nak sampun uning Ratu Batara. Jadi nak yan sira ya uluk-uluk pang madak mulihné banyak angkuk-angkuk banyak. Enggak apa, cang mulih kéné, cang mulih. Dé Nada. Hah? Panak Dé Nada. Ah, sing. Ratu Batara. Oh, nyong re. Mang, ah. Ah. Mau. Mang, ada. Ampura nih, Ida Batara nih, nanti tak WA nih. Abi hijau, Ida Batara WA nang ngai, gitu. Nih, jangan ngobrol aja Ida Batara sana. Uluk-uluk ki ya banyak aku ini. Tenang. Rai, ya. Raga banyak lu menghibur nak ini. Menghibur. Heeh. Raga sebagai anak istri. Anak istri. Mencontohkan baik untuk para pemudi dan pemuda. Kéngkén maksudnya. Apalagi dados anak istri. Heeh. Mangdané dados anak istri ané luwih, pang ten dados anak istri ané lelu. Maksudnya? Luh luwih ni kan api. Apa? Coba aja ang semetoné cingak yang nyerit luh-luhné kéngkén. Kéngkén. Luwih, luwih. Luwih artiné banyak yang luwih. Oh, gitu. Pang sing dadi nak luh, luh, lu. Apa maksudnya? Cara luh jané. Kéngkén. Taén nepuk ang jan. Taén. Selelekné, suit selelekné, pongkotné. Dinyuh, ha? Pengorbanan raga sebagai wanita tuh nak sulit bagaikan nyuh. Pang dadi lengis. Maksudnya? Yé, coba aja celetak ang. Nyuh kéngkén. Nyuh kéngkén. Pongkotné suit pongket, pongkotné. Hah? Ilut ta suit ilut glebogina, suit glebogina ngés, suit ngés seluh, ha? Hah? Suit ngah kikih, ha, suit kikih, ha. Pesanga suit pesanga, tandus suit tandus, alih lengis suit to amah, ha. Nak kéweh, bagaikan apa jani cara jani dini di Ulun Suwi patuh cara nak bagaikan bas kal, apa namanya, padi kal dadi nasi. Oh, gitu. Kéweh. Gedé ga suit gedé ga, arita suit arita, jemuha suit jemuha, selipa suit selipa. Oh, kéngkén. Adi selipa. Apa adané cara dini ya? Selip. Selip, oh. Selip, oh. Coba selip, oh. Selipa. Selip, oh, suit selip, oh. Suit selip, oh. Hah? Timpuin ya hangat. Apa timpuin? Apa ada biok, biok? Biok. Apa ada cara dini biok? Aduh, nah. Suit biok né. Hah? Bén angkit né, suit kan bén timpuin né, suit timpuin né, bola bang amah, ha. Amah. Nak kéweh sebenarnya doang. Oh. Makanya raga sebagai wanita dan harus pertahankan harga diri wanita. Iya, apalagi ada seorang laki-laki, kita sebagai wanita harus sekali-sekali berdiri di ujung tombaknya laki-laki. Hah? Engkén maksudnya? Oh, apa bén peteng-peteng nih? Hah? Coba nih. Engkén rasanya? Nih? Hah? Engkén. Nah, coba, Pak, Pak, coba nih. Pak, engkén rasan tombak itu, Pak? Lu? Apa nih? Ada ngaba kumis deh. Kan bapak ada kumis nih kan ada air polo. Dan, oh, coba cingak kulit nih, ané di samping ngajak né ngoyot ya tuh. Apa ané? Ané ini ya. Ah, putih. Cara juga ngoyot. Coba aja cingak ang dong. Sing badang. Apa? Selem cara batu akik dong. Aduh. Ya, nah, tuh cocok nganten jak nih gitu. Oke, Nin. Yé, ada putih. Ah. Nika selem. Ah. Mani ngelah tas sangoko. Hah? Belang bungkem belah kané. Nung, nung. Langsung dadi ang caru. Wéh, sing jiping. Mangkin, dados ada istri, ngudiang sepatutné, seluirné. Ngaturang ayah masolah, bisa magending, ngaturang ayah magending, matemang, kénten nah. Oh, néné lo. Magending. Ngudiang. Magending. Magending. Nggih. Ya. Ada magending. Ya, magending. Ah. Napi nika? Apa, Jé? Anak bagus sujati. Oke. Raga sebagai anak istri harus bisa ngalih anak bagus sujati. Oke, tapi ada pengiring penabuh masih. Penabuh. Coba tukang tuk nih. Apa? Pungnya. Aha. Sing ada tuk pung. Tuk. Iya. Ini ngeros kan Bapak. Sing itu maksudnya, Pak. Jangan orangnya Gus, itu Pak Gus. Tuh. Wéh, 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 wéh. Masa Gus orang tuk, Pak? Sing, mok gék magending. Gus tuk Pak, mok gék. Wéh. Tuk, tuk, tuk Pak. Wéh, punya istri. Oh, Rena. Oh, ora, ora. Gus, sing kéto maksudné, yén atun tiang magending, jén tuk pok kan, pok kan tuk né. Heeh. Asal yang orang tiang tuk pok, do tiang tuk pok. Itu, tuk tiang pok. Ya. Oh, saya kan orang tiang jén tuk pok, pok. Tiang pok, gitu.